El poeta, de Adriana Cabrera. 1. No fue un domador de caballos. Era pobre y se enorgullecía tan solo de su paciencia, pesada como un monte o como la torre más adornada repleta de oro y piedras de largo brillo. Un dios le prodigó la belleza, otro, habilidad. Fue aplaudido por necios y se sintió continuamente vacío y feliz. Se le premió con una larga vida. Humillado por los años, quiso la parca herirlo. Entonces imaginó una tierra azul nacida de un vientre lejano, espiral y agraciado, dividido por la luz, acuático, y en el cual yacía su alma insatisfecha. ¿Quién lo protegió del frío? Los hombres se lamentaban. ¿No lo vimos hace poco pronunciar discursos con deliciosa lengua, reclinado en el banquete? La claridad tensaba día a día la línea de los montes. Huyó a las áridas cuevas, pues el pueblo lo acosaba con injurias. Había llegado a la tierra azul solo para comprobar que sus huellas permanecían frescas a la orilla. 2. Calmó su sed en la hondura caliente del sol. Lápida fue, espejo, ojo partido en su centro muerto. Periplo incesante de un tiempo empleado en la inutilidad de nada. Pasa el vuelo de las aves y el tiempo por el dintel de esta puerta cerrada. Niega el profeta a la sombra ennegrecida de lo que ha sido. Lo sabías, entonces, prudente, y no dijiste más que un silencio sólido, penetrado por las flores.